सो आज चाहिँ सेल बायोलोजीको पार्ट 4 छ है। हामीले 3टा लेक्चर अहिलेसम्म हेर्यौं र आज 4th पार्ट। सो आज हामीले मेनली न्यूक्लियस, क्रोमोजोम हैन र एन्डोप्लाज्मिक रेटिकुलम आजको यो 3टा टपिक छ र यसपछि प्रोबेबली यो सेकेन्ड लास्ट और थर्ड लास्ट क्लास होला सेल बायोलोजीको। मेबी वी क्यान हैव 1 or 2 मोर लेक्चर अन सेल बायोलोजी। त्यसपछि यो टपिक कम्प्लिट गरेर वी विल गो फर नेक्स्ट टपिक। सो स्टार्ट गरौँ ल सेल बायोलोजी आजको। स्क्रिन चेन्ज भएको छ है तिमीहरुमा? So starting with the nucleus, eh? So nucleus. So before going into nucleus, है ना? We all know cell में क्या थियो? Cell में cell wall थियो, र cell wall भित्र के थियो? Protoplast. Protoplast भित्र there was protoplasm. Protoplasm दुईटा कुराले बनेको हुन्छ. One is nucleus र अर्को चाहिँ cytoplasm है. So दुईटा component हुन्छ protoplasm भित्र. एउटा cytoplasm हुन्छ र अर्को चाहिँ nucleus हुन्छ है. So nucleus भनेको के? So protoplasm बाट if you remove cytoplasm, that is nucleus. So nucleus भनेको चाहिँ extra cytoplasmic component of the cell. So cell भित्र जुन हाम्रो extra cytoplasmic component छ है. So हामीसँग अहिलेसम्म जुन organelle पढेको थियो हैन हामीले लाइक माइटोकन्ड्रिया, प्रोटोप्लास्ट त्योहरु कहाँ प्रेजेन्ट थियो? त्योहरु यो साइटोप्लाज्म भित्र प्रेजेन्ट थियो. So they were what? Intracytoplasmic component. तो यो न्यूक्लियस जुन छ नि यो चाहिँ हाम्रो साइटोप्लाज्ममा प्रेजेन्ट हुँदैन है. यो साइटोप्लाज्म बाहिर प्रेजेन्ट हुन्छ. यसले चाहिँ साइटोप्लाज्ममा इन्क्लुड गरेको हैन. So this is extra cytoplasmic component of a cell, but it is not an organelle. So be clear है, न्यूक्लियस भनेको organelle हैन, यो भनेको सेलको कम्पोनेन्ट हो. है, so this is not an organelle. So nucleus को discovery हैन, so it was first discovered by Robert Brown है. So Robert Brown र Robert Hooke मा confuse नहुने. Robert Brown for nucleus and Robert Hooke for cell है. So he discovered nucleus from root cells of orchid. So orchid is a plant हैन, त्यसको root बाट, root को cell बाट चाहिँ Robert Brown he discovered what? Nucleus. So जस्तै अब हाम्रो ह्युमन बडीमा हैन हाम्रो जुन ओभरअल एक्टिभिटी छ कुन पार्टले हाम्रो कन्ट्रोल गर्छ? हाम्रो ब्रेनले कन्ट्रोल गर्छ है. सो हाम्रो बडीमा हैन हामी लाइक वी आर मुभिङ हैन, वी आर डुइङ एनी काइन्ड अफ वर्क. यो सबै एक्टिभिटीको सिग्नल कहाँबाट आउँछ त? ब्रेनबाट आउँछ है. सो हाम्रो केसमा ब्रेनले कन्ट्रोल गर्छ ओभरअल एक्टिभिटीलाई. त्यस्तै सेलको केसमा के हुन्छ हैन? सो वाट एभर द सेल डज, लाइक सेल ग्रोथ होस्, त्यो सेल मेटाबोलिजम, सेल रिप्रोडक्सन हैन, सबैको लागि एउटा सिग्नल आउनु पर्छ है. सो दैट सिग्नल इज प्रोवाइडेड बाइ दिस न्यूक्लियस है. त्यो सिग्नल न्यूक्लियसले प्रोवाइड गर्छ. सो सेलको त्यही भएर यसले के भन्ने हो? सेलको कन्ट्रोलिङ सेन्टर भनेको छ. जस्तै ह्युमन बडीमा ब्रेनले सबै कन्ट्रोल गर्छ हैन, सो हाम्रो बडीको कन्ट्रोलिङ सेन्टर इज व्हाट? ब्रेन. त्यस्तै सेलको भित्र के हुन्छ? सेलको भित्र न्यूक्लियसले सबै सेलको ओभरअल एक्टिभिटीलाई कन्ट्रोल गर्छ. त्यही भएर न्यूक्लियस चाहिँ सेलको के कन्ट्रोलिङ सेन्टर. This was proved by another scientist named Hammerling. How did he prove it? By his graft experiment on Acetabularia. Acetabularia भनेको this is a green algae हो, example of green algae र यो चाहिँ unicellular हुन्छ. यसको एउटा इम्पोर्टेन्ट लाइक अ फ्याक्ट इज यो चाहिँ हाम्रो लार्जेस्ट युनिसेलुलर प्लान्ट है Acetabularia. अम्ब्रेला शेप्ड हुन्छ हैन, दिस इज, अनि यो भनेको लार्जेस्ट युनिसेलुलर प्लान्ट है. सो न्यूक्लियस भनेको के भयो? सो प्रोटोप्लाज्म माइनस साइटोप्लाज्म न्यूक्लियस है. न्यूक्लियस भनेको के एक्स्ट्रा साइटोप्लाज्मिक कम्पोनेन्ट. स्ट्रक्चर अफ न्यूक्लियस हामी अब अर्को स्लाइडमा हेर्छौं. अर्को स्लाइडमा हेर्छौं हैन. अनि इट इज डिस्कभर्ड बाइ रोबर्ट ब्राउन. हाउ डिड ही डिस्कभर इट? फ्रम रूट सेल अफ द अर्किड. अनि यो भनेको कन्ट्रोलिङ सेन्टर अफ द सेल हो. अनि हाउ ही लाइक कसरी कुन प्लान्टबाट ही डिस्कभर्ड इट फ्रम Acetabularia भनेको ग्रीन एल्गी हो. सो दिस वाज लाइक इंट्रोडक्शन टु द न्यूक्लियस हैन. So it is also called as brain of the cell because it holds the information needed for cellular function. हामीले already discuss गर्यौं यो. Also nucleus मा के हुन्छ? nucleus मा genetic material जस्तै DNA, RNA योहरु हुन्छ है. त्यही भएर nucleus is also called as apparatus of heredity. Similarly, controlling center of the cell or director of cell. So के भन्ने nucleus लाई? Apparatus of heredity, controlling center of the cell र director of cell. So now we have number of the nucleus. So what do we think? कतिवटा नम्बर न्यूक्लियस हुन्छ होला एउटा सेलमा?
So the number is variable है न्यूक्लियस नम्बर फिक्स हुँदैन एउटा लाइक स्पेसिस वाइज फिक्स हुन्छ तर डिफरेन्ट स्पेसिसमा चाहिँ डिफरेन्ट नम्बर हुन सक्छ न्यूक्लियसको मोस्टली यो चाहिँ युनि न्यूक्लिएटेड हुन्छ है सो म्याक्सिमम केसमा दिस इज युनि न्यूक्लिएटेड र कुनै कुनै केसमा बाइ न्यूक्लिएटेड पनि हुन सक्छ जस्तै बाइ न्यूक्लिएटेडको मोस्ट कमन एक्जाम्पल इज प्यारामेसियम अल्सो नोन एज वाट स्लिपर एनिमोलिक्युल दुईटा न्यूक्लियस हुन्छ यसमा म्याक्रो माइक्रो हैन र दिस इज वाट बाइ न्यूक्लिएटेड प्यारामेसियम यसको बाहेक वी हेभ अल्सो मल्टी न्यूक्लिएटेड पनि छ सो बिफोर गोइङ टु मल्टी न्यूक्लिएटेड हैन स्ट्रक्चर अफ द न्यूक्लियस हेरौँ है वान्स सो यो जुन हाम्रो छ 3D यो लाइक दिस इज अ 3D मा इमेजिन गरे यसलाई सो दिस इज न्यूक्लियर इन्भेलप भनेको न्यूक्लियरको आउटर मोस्ट कभरिङ हैन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन छ यो अनि यही मेम्ब्रेनलाई यो मेम्ब्रेनको पछाडिपट्टिको छ है स्ट्रक्चर सो यहाँ जुन हेर्दैछ तिमीहरूले यो यो जुन एरियाहरू सो दे आर वाट दे आर न्यूक्लियर पोर्स है सो यो मेम्ब्रेन छ मेम्ब्रेनमा पोर हुन्छ हैन सो दिस आर न्यूक्लियर पोर्स र अब इनसाइडमा दिस इज वाट दिस इज न्यूक्लियोलस है इनसाइडमा न्यूक्लियसको भित्र न्यूक्लियोलस भन्ने हुन्छ एउटा कम्पोनेन्ट र न्यूक्लियसको भित्र अल्सो वी हेभ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर छ है अब यहाँ क्लियर नदेखेको होला अर्को फोटोमा क्लियर छ हैन हेर्छु तिमीहरूले सो जस्ट इमेजिन हैन यहाँ थ्रेड लाइक जुन स्ट्रक्चर्सहरू छ मेबी यो लाइट पर्पल जस्तो देखिया होला द्याट इज वाट क्रोमाटिन सो के भयो न्यूक्लियसमा न्यूक्लियर इन्भेलप भयो आउटर मोस्ट हैन त्यो इन्भेलपमा पोर्स हुन्छ पोर्सहरू यो सो दिज आर न्यूक्लियर पोर्स अनि भित्र चाहिँ हाम्रो न्यूक्लियोलस हुन्छ यो स्फेरिकल स्ट्रक्चर हैन र त्यसको भित्र अरु के हुन्छ हाम्रो यो न्यूक्लियोप्लाज्म छ है यो चाहिँ यो न्यूक्लियोप्लाज्ममा न्यूक्लियोलस इज प्रेजेन्ट र त्यहाँ चाहिँ अरु के हुन्छ क्रोमाटिन हुन्छ यो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्सहरु दे आर क्रोमाटिन ओके सो अगेन हैन नम्बर अफ द न्यूक्लियसमै छ सो मोस्टली के हुन्छ युनिन्यूक्लिएटेड हुन्छ बाइ न्यूक्लिएटेड दुईटा न्यूक्लियस केमा प्यारामेसियममा हुन्छ सिमिलरली अनन्यूक्लिएटेड नै हुन सक्छ है लाइक न्यूक्लियस नै नभएको सेल सो यसको एक्जाम्पलमा वी हेभ म्याच्योर सिफ ट्युब सो सी इम्याच्योर सिफ ट्युब भन्यो भने त्यसमा चाहिँ न्यूक्लियस हुन्छ है सो इम्याच्योर हुँदाखेरि सिफ ट्युब इज न्यूक्लिएटेड बट व्हाट ह्यापन्स इज म्याच्योरिटीको प्रोसेसमा चाहिँ सिफ ट्युब लुजेस इट्स न्यूक्लियस र त्यसपछि चाहिँ यो कम्पेनियन सेलमाथि डिपेन्ड गर्छ है फर अब यसको लाइक बेसिक निडको लागि हैन अनि त्यही भएर म्याच्योर सिफ ट्युब सेल इट इज अनन्यूक्लिएटेड सिमिलरली म्यामेलियन आरबिसी मोस्ट कमन एक्जाम्पल म्यामलको जुन आरबिसी हुन्छ त्यसमा नि न्यूक्लियस हुँदैन दुईटा एक्सेप्सन छ क्यामल र इलामा है सो दो वी आर स्टडिङ बोटनी हैन यो लाइक जुलोजीको पार्ट भयो नि म्यामेलियन आरबिसी एन्ड ऑल बट दिस इज अल्सो इम्पोर्टेन्ट क्वेसन हैन कि कुन म्यामेलियन आरबिसी मा चाहिँ यो अनन्यूक्लिएटेड न्यूक्लियस इज प्रेजेन्ट सो दे आर एक्जाम्पल अफ व्हाट क्यामल अनि अर्को इज इलामा र प्लान्टमा कहाँ हुन्छ प्लान्टमा म्याच्योर सिफ ट्युबमा चाहिँ न्यूक्लियस हुँदैन So next we have multinucleated. Multinucleated भनेको multiple nucleus है. So दुईटा टर्म छ बुझ्छ सिनसाइड र सिनोसाइड. So सिनसाइड मा चाहिँ के हुन्छ सिन भनेको युनाइटेड साइड भनेको सेल कस्तो सेल म्याच्योर सेल. So म्याच्योर सेल्सहरु युनाइट भइदिन्छ है. So साइटोप्लाज्म त युनाइट हुन्छ तर त्यो सेलको बीचको जुन न्यूक्लियस छ न्यूक्लियस युनाइट हुँदैन. फर एक्जाम्पल चारवटा सेल छ है चारवटा सेल युनाइट भयो भनेको इच सेलमा पहिला एउटा न्यूक्लियस थियो अब जुन चारवटा सेल युनाइट भएर जुन हाम्रो ठुलो सेल बन्छ हैन त्यो ठुलो सेलमा कतिवटा चारवटा न्यूक्लियस हुन्छ त्यस्तो एक्जाम्पल इज सिनसाइड है दैट केस इज त्यसको एक्जाम्पलमा वी हेभ बोन म्यारो स्केलेटल मसलमा एस्कारिसको एपिडर्मिसमा है मल्टिन्युक्लिएटेड हुन्छ त्यो अनि इट इज एक्जाम्पल अफ व्हाट सिनसाइड के भयो त्यो सिनसाइड भनेको मल्टिपल सेल छ फर एक्जाम्पल वी हेभ 4 सेल्स हैन चारवटा सेल के भयो फ्यूज भयो देयर साइटोप्लाज्म फ्यूजेस बट न्यूक्लियस फ्यूज भएन सो जुन हाम्रो न्यू सेल भनेको छ चारवटाको फ्यूजनले त्यसमा अब चारवटा न्यूक्लियस छ फर लाइक एक्जाम्पलको लागि हामी सेङ 4 हैन तर मल्टिपल हुन सक्छ जति पनि अर्को वी हेभ सिनोसाइड सो सिनोसाइडमा चाहिँ के हुन्छ इनसाइड द सेल सपोज सुरुमा एउटा न्यूक्लियस छ दैट न्यूक्लियस अंडरगोज डिभिजन त्यो एउटाबाट दुईटाबाट चारवटा है अनि इट स्टार्ट टु फर्म मल्टिपल न्यूक्लियस तर जुन हाम्रो साइटोप्लाज्म छ हैन साइटोप्लाज्म डिवाइड भएको छैन सो व्हाट ह्यापन्स इज न्यूक्लियर डिभिजन विदाउट साइटोकाइनेसिस भनेको न्यूक्लियस मात्र डिवाइड भयो साइटोप्लाज्म डिवाइड भएन
So that is the example of like that is what sinusoid means. I know यसको example मा we have latex cells, Paucheria भयो, Botrytium भयो. So these are the example of multinucleated. बुझ्यो होला है sinusoid र sinusoid भनेको. Similarly, true nucleus र what incipient nucleus को पनि concept छ. Prokaryote मा के हुन्छ incipient nucleus हुन्छ. That is also called as nucleoid xenophore हैन different नाम छ यसको. We have already studied this. र eukaryote मा के हुन्छ eukaryote मा चाहिँ true nucleus हुन्छ which we are going to study. In fact, we are studying. So let's move to next slide. So now we have a structure of nucleus. So nucleus मा चाहिँ mainly 4 वटा छ structure मा. So the nuclear membrane, nucleoplasm, nucleolus and chromatin. Nuclear membrane. So nucleus भनेको double membrane छ है. Double membrane मा के nucleus थियो र अर्को mitochondria पनि थियो double membrane. So this is outer membrane, outer nuclear membrane. यो जुन भित्रको छ that is what inner nuclear membrane. र यो दुईटाको बिचमा जुन ग्याप हुन्छ हैन एउटा दुईटा मेम्ब्रेन छ भने obviously मेम्ब्रेन टासेर बसेको हुँदैन सर्टेन ग्याप हुन्छ मेम्ब्रेन को बिचमा that is perinuclear space. र यहाँ चाहिँ हेर यो फोटोमा देखेला क्लियरली यो हेर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को बिचमा यो ग्यापहरु छ है यहाँ नि ग्याप छ यहाँ ग्याप भयो. So these are the gaps. So they are called as nuclear hole or pore. So यो चाहिँ हाम्रो न्यूक्लियर पोर छ कमनली न्यूक्लियर पोर भनेर भन्छ हामीले यसलाई. यो चाहिँ हाम्रो कस्तो हुन्छ भनेको अक्टागोनको शेपमा हुन्छ. यो अक्टागोनल हुन्छ शेप आठवटा साइड भएको. र यो पोर इज गाइडेड बाइ एन्युलस. एन्युलस भनेको एउटा च्यानल छ दैट इज गाइडिङ दिस पोर. र त्यो पोरबाट हैन अब कुन सब्स्टेन्स इन्टर गर्छ इनसाइड द न्यूक्लियस हैन त्यो गेटले चाहिँ गाइड गरेको हुन्छ यसलाई. थ्योरीमा नि मेन्सन छ यो कुराहरु अर्को स्लाइडमा. So this is what nuclear pore हैन. So pore कस्तो हुन्छ octagonal हुन्छ शेपमा and this is guided by a gate. Gate is called as annulus. र यसले चाहिँ हाम्रो मटेरियल को एन्ट्री गाइड गर्छ है इनसाइड द सेल. So यो अब यो भित्रको मैट्रिक्स छ that is nucleoplasm. यो भित्र व्हाइट कलरको जुन मैट्रिक्स छ हैन nucleoplasm. अनि अब यहाँ हेर्नु जुन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चरहरु छ they are what chromatin fiber. Chromatin fiber लाई नि we call it as nuclear reticulum. So chromatin fiber is a commonly used term. It is also known as nuclear reticulum. You thread like the structure, pink structure, that is chromatin fiber. Use an spherical structure, spherical dense structure, that is nucleolus. So, चारवटा component भयो clear कहाँ कहाँ छ कुन. So, nuclear membrane दुईटा छ. This is outer nuclear membrane, inner nuclear membrane, or nucleoplasm. Using ground substance is nucleoplasm. And using thread like so that is what chromatin fiber. र यो हाम्रो spherical जुन structure छ that is what nucleolus है. So same कुरा चाहिँ फेरि हैन. So nuclear, so now we are going to start what nuclear membrane structure हेरे हामीले अब each and every component लाई चाहिँ we are going to study. So nuclear membrane is what double layer छ. Picture मा already हेरे हामीले outer layer र inner layer थियो है. So it acts as a barrier that separates the content of nucleus from cytoplasm. So cytoplasm छ cytoplasm पछि के हुन्छ हाम्रो nuclear membrane हुन्छ and inside that there are other components of nucleus. So nucleus र cytoplasm लाई separate केले गरेको छ यो जुन हाम्रो nuclear membrane छ हैन it is separating it. त्यही separate गर्ने भएकोले पनि we also call it as what nuclear envelope. So nucleus like a envelope भनेको एउटा envelope को काम के छ covering है. So covering को भित्र हैन we keep certain like we keep anything inside it. अनि त्यो भनेको के isolated हुन्छ हैन बाहिरको environment बाट. त्यस्तै what happens is हाम्रो nuclear membrane ले के गर्छ एउटा envelope जस्तै काम गर्छ र त्यो envelope को भित्र nucleus लाई wrap गरेर राखेको हुन्छ. So it acts as a barrier that separates the contents of nucleus from cytoplasm. It is also known as a karyotheca or nuclear envelope. So karyo refers to nucleus. A nucleus line we call it karyo. The space between two nuclear membrane is called as perinuclear space. है दुईटा nuclear membrane थियो outer inner त्यसको बिचको space is what perinuclear space. त्यहाँ pores थियो हैन octagonal pores थियो अनि inside which there is a gate called annulus. Annulus ले के गर्छ it guides the entry of substance through the pores. So pores बाट चाहिँ हाम्रो cytoplasm मा जान्छ र nucleus मा जान्छ. That entry is guided by annulus. So annulus भनेको gate जस्तै काम गर्छ.
बुझ्यो यहाँसम्म? So what was nuclear membrane? Double membrane barrier. It acts as a barrier, also known as karyotheca or nuclear envelope. Space like a perinuclear space, octagonal pores हैन त्यसमा गेट छ called as annulus. गेटले के गर्छ? गेटले गाइड गर्छ सब्स्टेन्स को एन्ट्री लाई. So we are moving to next. Next one we have what? Nucleoplasm. So त्यो जुन हाम्रो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन थियो हैन. So when we remove the nuclear membrane, त्यसको भित्र जुन हामीले चाहिँ स्ट्रक्चर हेर्छौं, that is simply what? Nucleoplasm. So everything inside the nuclear membrane is called as nucleoplasm. जस्तै सेल भित्र प्रोटोप्लाज्म हुन्छ, त्यस्तै न्यूक्लियस भित्रको जुन ग्राउन्ड सब्स्टेन्स इज what? It is nucleoplasm, है? So this is also like a type of protoplasm भनेर पनि भन्छ यसलाई, nucleoplasmलाई. It consists of nucleolus, genetic materials and nucleosol. So genetic material भनेको हाम्रो chromatin भयो है, यो DNA RNA हरु सबै भयो, त्यो nucleoplasm मा प्रेजेन्ट हुन्छ. So it consists of nucleolus, we saw it in the picture. अर्को चाहिँ के genetic material like chromatin and nucleosol. So जस्तै cytosol भनेको के थियो? Cytosol भनेको cytoplasm बाट हैन, when we remove like everything, जुन हाम्रो रिमेनिङ त्यो जेली लाइक जुन हाम्रो रिमेनिङ ग्राउन्ड सब्स्टेन्स हुन्थ्यो, that was cytosol. त्यस्तै cytosol for what? Cell हैन. So nucleus को लागि nucleosol. So nuclear plasm बाट पनि when we remove all the component, then जुन हाम्रो त्यो रिमेनिङ ग्राउन्ड सब्स्टेन्स is left हैन. So that is what? That is nucleosol. So like cytosol for cell, there is nucleosol for nucleus. So it contains a number of enzymes which help in the synthesis and functioning of DNA and RNA. So nucleoplasm मा के हुन्छ? Different enzymes are present हैन, जसले चाहिँ DNA र RNA को synthesis मा help गर्छ. This is what a special type of protoplasm. Okay, so protoplasm मा के हुन्छ? Protoplasm मा cyclosis थियो है, तर nucleoplasm मा चाहिँ cyclosis is not present. Cyclosis absent हुन्छ in the nucleoplasm. So why it is absent? किनभने nucleoplasm भनेको मोस्टली यो जेल लाइक हुन्छ है. सो जेल नेचर हुन्छ यसको. सो जेल नेचरले के गर्छ? त्यसले प्रोवाइड, सो इट क्रिएट्स अ विस्कोसिटी. विस्कोसिटी भनेको के? अपोजिङ फोर्स है. सो डिफरेन्ट ठाउँमा विस्कोसिटी के हुन्छ? भेरिएबल हुन्छ. त्यसले एउटा अपोजिङ फोर्स क्रिएट गर्छ र त्यो फोर्सले के गर्छ? त्यो फोर्सले मुभमेन्ट अलाउ गर्दैन है. सो मुभमेन्टलाई अपोज गर्छ, जसले गर्दा साइक्लोसिस इज एब्सेन्ट. साइटोप्लाज्ममा के थियो? साइटोप्लाज्ममा जेल एज लाइक सोल्जर थियो हैन इन द नेचर. सो दुईटा स्टेटमा एक्जिस्ट गर्थ्यो त्यो. न्यूक्लियोप्लाज्म भनेको जेल लाइक हुन्छ यो. सो त्यही भएर that gel like nature it create the viscosity. त्यो viscosity ले के गर्छ? अपोज गर्छ है यसको मोमेन्ट लाई. सो ड्यू टु व्हिच न्यूक्लियोप्लाज्म मा चाहिँ साइक्लोसिस इज एब्सेन्ट. सो दुईटा आयोन्स हुन्छ न्यूक्लियोप्लाज्ममा, one is manganese र अर्को चाहिँ magnesium. So important question from MCQ point of view. So what are the two ions present in nucleoplasm भन्यो भने go for manganese and magnesium. Also known as karyoplasm, karyolymph or nuclear sap. So gel like nature ले गर्दा we also call it as nuclear sap. So के हो nucleoplasm भनेको चाहिँ? So nuclear membrane लाई when we remove it हैन, then जुन हाम्रो त्यो remaining structure छ that is nucleoplasm. Nucleoplasm को भित्र के present हुन्छ? Nucleus present हुन्छ, genetic materials present हुन्छ, nucleosol is also there हैन. अनि यसमा चाहिँ different enzymes हरु हुन्छ. So those enzymes are needed for DNA and RNA को functioning and synthesis को लागि. It is a special type of protoplasm. तर यसमा cyclosis absent हुन्छ किन? viscosity ले गर्दा. अनि यसमा चाहिँ two types of ions छ, special types of ions. So they are what? Manganese and magnesium. It is also known as karyoplasm or karyolymph or nuclear sap. है तीनटा नाम छ न्यूक्लियोप्लाज्म को, karyoplasm, karyolymph and nuclear sap. Next component is nucleolus. So till now we discussed दुईटा component, nuclear membrane हेर्यो हामीले र nucleoplasm पनि हेर्यो. Now we have nucleolus. So यो भनेको small dense spherical हैन structure that is present in the nucleus that is made up of RNA and protein. So nucleolus भित्र RNA र protein मात्र हुन्छ, DNA हुँदैन nucleolus भित्र. It has only got
RNA and protein. So एउटा spherical structure छ हैन, dense structure spherical structure छ inside the nucleus जुन केले भनेको छ जसमा के प्रेजेन्ट छ जसमा RNA र प्रोटिन प्रेजेन्ट छ है abundant quantity मा. That is what? That is nucleolus. DNA is absent in nucleolus. So nucleolus ma since RNA and protein are present, so they are involved in what? Ribosome synthesis. So the site of ribosome synthesis in the cell is nucleolus. Since ribosome त्यहाँ synthesize हुँदैछ त्यही भएर nucleolus लाई नै we call it as ribosomal factory of the cell. है सो त्यसमा के छ nucleolus को भित्र RNA र protein छ. They help in what? Ribosome synthesis. Since ribosome synthesis is taking place, it is also called as what? Ribosomal factory of the cell. So कुन structure ले भन्छ ribosomal factory of the cell? Option A मा nucleolus छ र option B मा nucleus छ. त्यस्तो केसमा go for nucleolus. तर अब nucleolus option मा दिएको छैन भन्ने हैन. Suppose option A मा we have nucleus र B मा mitochondria. त्यस्तो केसमा go for nucleus. So best option is nucleolus. यो चाहिँ छैन भने मात्र go for what? Nucleus. यसको shape is maintained by calcium and magnesium. So यसमा नै दुईटा आयोन are present. They are calcium and magnesium र यसले चाहिँ यसको shape लाई maintain गरेको हुन्छ हैन जुन हाम्रो spherical shape छ यसको. That is maintained by what? Calcium and magnesium. So nucleoplasm मा कुन दुईटा आयोन थियो त्यसमा चाहिँ MM भनेर सम्झिने. So manganese र magnesium र nucleolus मा calcium र magnesium. Magnesium is common in both. Hey? So duita scientist ko name cha haina for which are important in case of the nucleolus. It was discovered by Fontana and the term is given by Bowman. Hey? So duita scientist hununcha Fontana and Bowman discovered भन्ने Fontana and term is given by Bowman. So now nucleolus ko bhitra pani like different parts haru cha hai. So this is a cell ko bhitra nucleus ko bhitra jun yo हाम्रो structure छ. So exactly spherical हुँदैन हैन, more and less like a sphere जस्तै हुन्छ. So when we zoom it, we get this. So this is a granular component. यसको जुन भित्रको यो gray color छ, that is fibrillar center. र अब यो जुन हाम्रो dark blue छ हैन, that is dense fibrillar component. So तीनटा भयो के granular, fibrillar र dense fibrillar. यो granular component को भित्र pre-ribosomes are assembled. So ribosome synthesis भयो हैन, ribosomal factory भनेको nucleolus हो. So जुन हाम्रो pre-ribosome हुन्छ, that is early formed ribosomes, they are synthesized, like they are assembled in this granular component मा. Fibrillar मा के हुन्छ? Fibrillar मा चाहिँ rRNA को transcription हुन्छ. rRNA is what? Ribosomal RNA को it transcription हुँदैछ fibrillar center मा. र अर्को चाहिँ we have dense fibrillar center, this one. यसमा चाहिँ हाम्रो pre-rRNA is co-processing हुन्छ यो component मा. So तीनटा component छ, but granular component, fibrillar center र अर्को is dense fibrillar component. है granular मा चाहिँ के pre-ribosome assembly, fibrillar मा rRNA को transcription, that is DNA बाट जुन rRNA भन्ने process छ हैन, that is taking place in this fibrillar center. र dense fibrillar center मा के हुन्छ यसमा चाहिँ pre-rRNA को processing हुँदैछ. So बुझ्यौ nucleolus. So तीनटा component हाम्रो भयो अहिलेसम्म, nuclear envelope नि भयो, nuclear plasm नि भयो, nucleolus नि भयो. Next we have chromatin. So chromatin भनेको चाहिँ के? So हेर तीनटा term हुन्छ है, chromatin, chromosome and chromatid. So those sound same हैन, like similar छ तिनीहरु but certain differences छ हैन. First त्यसलाई बुझौं के हो त्यो. So chromatin भनेको चाहिँ it refers to the substance found in cell nucleus. कहाँ present हुन्छ? Cell को nucleus मा present हुन्छ. र केले भनेको छ यो? Composed primarily of DNA and histone protein. So chromatin भनेको के भयो? Chromatin भनेको एउटा यस्तो substance छ जुन चाहिँ cell को nucleus मा present हुन्छ and it is made up of DNA and histone protein. है? Okay, so cell division को time मा के हुन्छ? यो chromatin हरु condense भएर they form chromosome. So chromosome के हो अब? Chromosome भनेको simply condensed form of chromatin. है? Chromosome भनेको chromatin को के condensed form. Okay.
सिमिलरली हैन सेल डिभिजन को प्रोसेसमा यो क्रोमोसोम के हुन्छ इट इज स्प्लिट इन्टु टु आइडेन्टिकल स्ट्रान्ड है सो क्रोमोसोम चाहिँ दुईटा आइडेन्टिकल स्ट्रान्डमा स्प्लिट हुन्छ एन्ड इच स्ट्रान्ड इज कॉल्ड एज क्रोम्याटिड सो बुझ्यो के हो क्रोम्याटिन क्रोमोसोम एन्ड क्रोम्याटिड सो क्रोम्याटिन भनेको चाहिँ सेलको न्यूक्लियसमा प्रेजेन्ट हुन्छ एन्ड इट इज मेड अप अफ डीएनए एन्ड हिस्टोन प्रोटिन अनि सेल डिभिजनको टाइममा यही क्रोम्याटिन के हुन्छ कन्डेन्स भएर इट फर्म क्रोमोसोम र यो क्रोमोसोम के हुन्छ पछि स्प्लिट हुन्छ दुईटा स्ट्रान्डमा आइडेन्टिकल स्ट्रान्डमा एन्ड इट इज कॉल्ड एज व्हाट क्रोम्याटिड बुझ्यो होला अब यो तीनटै टर्मको डिफरेन्स सो टर्म क्रोम्याटिन इज गिवन बाइ फ्लेमिङ एन्ड टर्म क्रोमोसोम इज गिवन बाइ वाल्डेयर है सो दुईटा साइन्टिस्ट फ्लेमिङ एन्ड वाल्डेयर सो फर क्रोम्याटिन भन्यो भने वी हेभ फ्लेमिङ टर्म एन्ड टर्म क्रोमोसोम इज गिवन बाइ वाल्डेयर इन अल्ट्रा स्ट्रक्चर क्रोम्याटिन appears like beads on a string एउटा स्ट्रिङ छ हैन र त्यसमा बीड्स जस्तै देखिन्छ यसको स्ट्रक्चर पिक्चर छ हाम्रो अर्को स्लाइडमा सो इच बीड इज कॉल्ड एज न्यूक्लियोसोम सो के थियो अल्ट्रा स्ट्रक्चरमा चाहिँ जुन क्रोम्याटिन छ इट appears like beads on a string स्ट्रिङमा बीड जस्तै देखिन्छ यो इच बीडलाई वी कॉल इट एज न्यूक्लियोसोम इच न्यूक्लियोसोम हैज 8 हिस्टोन मोलिक्युल्स सो यो जुन 8 वटा हिस्टोन मोलिक्युल्स छ यो भनेको दुईटा सेटमा बसेको हुन्छ है एउटा सेटमा 4 वटा हैन र अर्को सेटमा नि 4 वटा सो दे आर आइडेन्टिकल एन्ड दिस आर H2A H2B H3 एन्ड H4 सो अगेन इम्पोर्टेन्ट पोइन्ट के हुन्छ हाम्रो सो इच न्यूक्लियोसोममा 8 वटा हिस्टोन मोलिक्युल छ दुईटाको सेटमा बसेको हुन्छ इच सेटमा के छ H2A H2B H3 एन्ड H4 सिमिलरली हाम्रो दुईटा न्यूक्लियोसोम दे आर लिंक्ड बाइ लिंकर डीएनए सो अल्ट्रा स्ट्रक्चरमा कस्तो देखायो त क्रोम्याटिन बीड्स अन ए स्ट्रिङ बीडलाई के भन्छ हामी बीडलाई वी कॉल इट एज न्यूक्लियोसोम न्यूक्लियोसोममा 8 वटा हुन्छ हिस्टोन मोलिक्युल दुईटा सेटमा बसेको हुन्छ हैन 4 टाइप्स so they are H2A H2B H3 and H4 two nucleosomes are linked by linker DNA हैन र क्रोम्याटिन को लागि एउटा स्पेशल स्टेन छ व्हाट इज फ्युजन स्टेन है क्रोम्याटिन को लागि कुन स्टेन युज गर्छ हामी फ्युजन स्टेन युज गर्छौं जस्तै सेल वाल को लागि ग्राम स्टेन छ हैन त्यस्तै क्रोम्याटिन को लागि वी फ्युजन स्टेन ओके सो यो हेर पिक्चरमा ओभरअल यो जुन छ स्ट्रक्चर दैट इज क्रोमोसोम एउटा स्ट्रान्ड अर्को स्ट्रान्ड each strand is called as what chromatid यो क्रोम्याटिड को माथि जुन हाम्रो ब्लू कलर को ठ्याक्क थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर देखेको छ यो राबेको दिस थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दैट इज व्हाट क्रोम्याटिन र यही क्रोम्याटिनलाई हामीले जुम गरेर हेर्यो हैन अल्ट्रा स्ट्रक्चर हेर्यो यसको भन्ने यो हेर्यो ठ्याक्क बीड्स जस्तै देखे चाहिँ सो दिस इज अ स्ट्रिङ र त्यसको माथि यो बीड्स जस्तो दैट इज व्हाट न्यूक्लियोसोम त्यही छ यो एउटा न्यूक्लियोसोम अर्को न्यूक्लियोसोम हैन यो बीचमा लिंक गर्ने इज लिंकर डीएनए सो बुझ्यो के भयो अब ओभरअल दिस इज क्रोमोसोम अनि यो एउटा स्ट्रान्ड अर्को स्ट्रान्ड हैन क्रोम्याटिड थ्रेड जस्तो जुन छ यो भनेको यो के क्रोम्याटिन अनि अल्ट्रा स्ट्रक्चरमा यो जुन हाम्रो बीड्स लाइक स्ट्रक्चर छ हैन सो दैट इज न्यूक्लियोसोम न्यूक्लियोसोमलाई लिंक गर्ने कुन लिंकर डीएनए नेक्स्ट मा वी हैव टाइप्स अफ क्रोम्याटिन सो दुईटा टाइप अफ क्रोम्याटिन छ हैन इम्पोर्टेन्ट छ यो हेटेरोक्रोम्याटिन एन्ड युक्रोम्याटिन सो हेटेरोक्रोम्याटिन मा के हुन्छ यो भनेको टाइटली प्याक्ड फर्म अफ क्रोम्याटिन हो भने युक्रोम्याटिन चाहिँ लुजली प्याक्ड फर्म अफ क्रोम्याटिन हो सो हेटेरो टाइटली प्याक्ड युक्रोम्याटिन चाहिँ लुजली प्याक्ड सो चाहिँ कुनै पनि हैन लाइक सब्स्टेन्सलाई हैन सपोज हामी पुरै स्प्रेड गरेर राख्यो र त्यसलाई स्टेन गर्यो भने लाइक त्यो अलि फेन्टेड देख्छ है प्र्याक्टिकली ट्राई टु इमेजिन दिस सो लुजली प्याक छ भने इट टेक्स स्टेन लाइटली हैन त्यो स्टेन पुरै स्प्रेड भएको हुन्छ सो इट टेक्स लाइट स्टेन तर टाइटली भनेको एक ठाउँमै पुरै कन्डेन्स्ड भएर बसेको छ भने त्यहाँ डिफरेन्ट लेयर्स फर्म हुन्छ है र त्यसले गर्दा द होल स्टेन इज स्प्रेड इन लेस सर्फेस एरिया टाइटली प्याक छ भने के सर्फेस एरिया डिक्रिज हुन्छ सर्फेस एरिया सानो अमाउन्ट अफ द स्टेन सेम भने मोर डार्कली स्टेन लिन्छ है लुजली स्प्रेड छ भने सर्फेस एरिया ठुलो भयो स्टेन पनि के हुन्छ पुरै मजाले स्प्रेड हुन्छ भनेको लाइट स्टेन देखिन्छ है त्यस्तो केसमा सो हेटेरोक्रोम्याटिन डार्क स्टेन युक्रोम्याटिन लाइट स्टेन सो हेटेरोक्रोम्याटिनमा के हुन्छ जिनको कन्सन्ट्रेसन थोरै हुन्छ अनि युक्रोम्याटिनमा चाहिँ जिनको कन्सन्ट्रेसन इज मोर सो अब लाइक किन थोरै हुन्छ कन्सन्ट्रेसन हैन किन धेरै हुन्छ
So यो चाहिँ अब फ्याक्चुअल डाटा हो है. So this is like, so they are already present हैन. अब यसको किन भन्ने छैन. यो हेटेरोक्रोमेटिन छ जसमा चाहिँ एक्सपेरिमेन्टली इट इज फाउन्ड कि जिनको कन्सन्ट्रेसन थोरै थियो त्यहाँ. So अब लाइक लेस जिन कन्सन्ट्रेसन त्यही भएर इट इज ट्रान्सक्रिप्सनली इनएक्टिभ. अनि युक्रोमेटिन चाहिँ मोर जिन कन्सन्ट्रेसन भनेको एक्टिभिटी नि मोर हुन्छ. सो दिस इज बट ट्रान्सक्रिप्सनली एक्टिभ हुन्छ यो. यो हेटेरोक्रोमेटिन चाहिँ इट रेप्लिकेट लेट इन एस फेज र युक्रोमेटिन चाहिँ इट रेप्लिकेट अर्ली इन एस फेज. सो you for euchromatin and if early replication, so you can remember it like this. So के differences भयो त hetero र euchromatin मा. Hetero भनेको कस्तो tightly packed form of chromatin, euchromatin loosely packed. Hetero मा कस्तो हुन्छ darkest chain हुन्छ, यसमा lightest chain. This has less gene concentration र euchromatin मा चाहिँ gene concentration is more. This one is inactive हुन्छ यो transcriptionally or metabolically inactive हुन्छ यो भनेको active form of chromatin छ यो. It replicates late in S phase and it replicates early in S phase. So clear भएको होला यो differences. So this was about nucleus हैन. So nucleus मा के अरे हामीले nucleus को structure हेर्यौ हैन, त्यसको भित्रको component हरु. So we also saw like few scientists को name हरु हेर्यौ हामीले. त्यसको भित्र कुन आयोन्सहरु प्रेजेन्ट हुन्छ हैन त्यो हेर्यौ. सो वाइ न्यूक्लियस इज कॉल्ड एज कंट्रोलिङ सेन्टर ब्रेन अफ द सेल हैन. सो वी आल्सो सॉ अबाउट इट. नेक्स्ट मा वी हैव क्रोमोसोम. सो क्रोमोसोम भनेको सो व्हाट वाज इट भनेको कन्डेन्स्ड फर्म अफ क्रोमेटिन. सो दिस आर व्हाट थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर लोकेटेड इन न्यूक्लियस अफ एनिमल एन्ड प्लान्ट सेल. सो क्रोमोसोमलाई वी कॉल इट एज फिजिकल बेसिस अफ इनहेरिटेन्स. सो सी दुईटा बेसिस अफ इनहेरिटेन्स हुन्छ. फिजिकल बेसिस भन्ने क्रोमोसोम र केमिकल बेसिस भन्ने that is what? That is DNA. So physical basis of inheritance chromosome, the chemical basis of inheritance one, that is DNA. So why chromosome like kina bhन्छ त हामी chromosome लाई physical basis of inheritance. So हेर chromosome को भित्र के हुन्छ gene are present है. Life process मा so chromosome दुईटा सेट मा प्रेजेन्ट हुन्छ है. हाम्रो लाइक हाम्रो एक्जाम्पल मा I will say it human को केस मा we have maternal chromosome र paternal chromosome. So we resemble and our parents हैन. So हाम्रोमा के phenotypic र genotypic character जुन छ in us, where do we get it from? We get it from our parent. कसरी? Through that chromosome है. So जुन हाम्रो यो physically like as a human body मा जुन हाम्रो phenotypic र genotypic character छ, we get it from our parents हैन. Through what? Through chromosome. Chromosome मा के छ gene छ. त्यही भएर since like it is related with this phenotypic and genotypic characteristic हैन. So we call it as what? Physical basis of inheritance. तर DNA ले किन भन्छ chemical basis of inheritance? DNA चाहिँ कहाँ प्रेजेन्ट हुन्छ? न्यूक्लियस मा प्रेजेन्ट हुन्छ. र न्यूक्लियस मा प्रेजेन्ट भएर इट रेगुलेट हैन डिफरेंट एक्टिभिटीज लाइक प्रोटीन सिन्थेसिस लाइक त्यसले गाइड गर्छ. अरु पनि हैन डिफरेंट मेटाबोलिक एक्टिभिटीजहरुलाई इट गाइड्स ओभर देयर. त्यही भएर DNA लाई चाहिँ we call it chemical basis of inheritance र क्रोमोसोम लाई physical basis of inheritance. So clear भयो है. केमिकल बेसिस भन्ने DNA, physical basis भन्ने chromosome. So they carry hereditary unit. So they are also called as vehicle or bearer of gene. So hereditary unit भनेको के gene है. So chromosome मा gene present हुन्छ. So since it is carrying gene हैन कहाँबाट parent बाट offspring मा, so vehicle जस्तै काम गर्यो है. So vehicle को काम के ट्रान्सपोर्ट गर्ने है कुनै कुरालाई एउटा ठाउँबाट अर्को ठाउँमा. जस्तै क्रोमोसोमले के गर्दैछ जिनलाई ट्रान्सपोर्ट गर्दैछ कहाँबाट प्यारेन्टबाट अफस्प्रिङमा. So we call it as vehicle or bearer of gene. So morphological form of the chromosome is karyotype र diagrammatic representation of the chromosome in descending order is karyogram. So karyotype भन्ने के morphological form of the chromosome भन्ने it is karyotype र त्यसलाई diagrammatic form मा represent गरेर in descending order. Descending order भनेको largest to smallest है. That is called as karyogram. Right? So karyotype र karyogram clear होला. So karyogram लाई नै ideogram भनेर पनि भन्छ धेरै ठाउँमा. Okay, so दुईटा set of the chromosomes है. So suppose like हाम्रो केसमा अब XXXY हुन्छ नि. Single set हेर्यौ त्यसको like set of maternal chromosome or set of paternal chromosome. That is called as what? Genome. So haploid set of the chromosome is called as genome. So 2n हुन्छ normally. So n मात्र लियो भने if you study n only, so that is what? Genome. Right? Karyotype भनेको morphological form of chromosome
क्यारियोग्राम भनेको डायग्रामेटिक रिप्रेजेन्टेसन अफ क्रोमोजोम इन डिसेन्डिङ अर्डर. सो ह्युमनको केसमा के हुन्छ होइन, सो क्रोमोजोम 1 भनेको लार्जेस्ट एन्ड इट गोज अन डिक्रिजिङ होइन, लाइक फर्दर अनवर्ड. सो 1 भनेको मेबी तिमीहरूलाई लाइक एज अ स्टुडेन्ट होइन, वी माइट थिङ्क स्मलेस्ट होला, तर 1 इज नट द स्मलेस्ट होइन. ह्युमनको केसमा चाहिँ हाम्रो क्रोमोजोम 1 चाहिँ लार्जेस्ट हुन्छ. सो ह्याप्लोइड सेट अफ द क्रोमोजोम भन्यो भने जिनोम होइन, इट इज कल्ड एज. सो एउटा टर्म छ होइन, हेटेरोपिक्नोसिस. सो वाट इज हेटेरोपिक्नोसिस? So this is differential staining of the chromosome due to differential thickening. So chromosome को अब हामी structure पढ्छौँ होइन, र त्यसमा we will see कि chromosome भनेको युनिफर्म हुँदैन है सबै ठाउँमा. त्यसको थिकनिङ कुनै ठाउँमा थोरै हुन्छ भने कुनै ठाउँमा धेरै हुन्छ. सो त्यो जुन थिकनिङको डिफरेन्स छ त्यसले गर्दा when we stain it, then it will take different, like the staining पनि अब according to thickness होइन, it will vary. So जुन ठाउँमा धेरै थिक छ होइन, so त्यहाँ staining is different. थोरै थिक भएको ठाउँमा पनि staining is different होइन. So that differential staining due to what? Differential thickening of the chromosome is called as heteropignosis. So के हेऱ्यो हाम्रो क्रोमोजोमको बारेमा in this slide. क्रोमोजोम भनेको के? थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर present in the nucleus. कहाँ प्रेजेन्ट हुन्छ? न्युक्लियसमा प्रेजेन्ट हुन्छ, एनिमल as well as plant सेलमा. Physical basis of inheritance, also called as what? Vehicles or bearer of gene. Morphological form, karyotype. Diagrammatic भन्यो भने karyogram. Haploid set is what? Genome. Heteropignosis भनेको differential staining of the chromosome due to differential thickening. So यो टर्महरुलाई टाइम टु टाइम रिभाइज गर है, पछि किनभने कन्फ्युज भइन्छ है अप्सन हेर्दा. सो मोर्फोलोजिकल फर्म भनेर सोध्या हुन्छ हैन. अप्सन ए मा सपोज क्यारियोग्राम छ, बी मा क्यारियोटाइप छ भने फर्स्ट maybe eyes can go on karyogram or karyo error, you might pick this one. So carefully error and revise it time to time. So this is the structure of chromosome. So you have a chromosome, the chromosome ko euta chromatid and this is another chromatid. यो बीचको जुन छ हैन जानेर they are crossing, so that is centromere, right? So यसलाई अब अल्ट्रा स्ट्रक्चरमा यसको कम्पोनेन्ट हेरौं. So first मा यो हेरे चाहिँ क्रोमोजोम को जुन बीचको कन्स्ट्रिक्सन छ हैन, that is called as centromere. Centromere लाई नै we call it as what? Primary constriction. Centromere भनेको एउटा एकदम इम्पोर्टेन्ट पार्ट अफ द क्रोमोजोम छ है, किनभने क्रोमोजोम को क्लासिफिकेसन हैन is done on the basis of centromere, right? So centromere को बेसिसमा there are different types of chromosome. We will see it in the next part, next slide. So centromere लाई नै we call it as what? Primary constriction. र क्रोमोजोम को जुन एन्ड पार्ट छ हैन, that is called as what? Telomere. यहाँ लेखेको छ हैन पिक्चरमा, तर एन्ड पार्ट is called as what? Telomere. यसको आउटर कभरिङ छ, that is called as pellicle. So pellicle भनेको के? आउटर कभरिङ अफ द क्रोमोजोम. भित्र जुन ग्राउन्ड सब्स्टेन्स छ, that is what? Matrix. र त्यसको भित्र जुन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर छ, that is chromonemata है. र जुन हाम्रो टेलोमेयर लाइक center, this is primary constriction, and apart from primary constriction हैन, अब डिफरेन्ट ठाउँमा अरु कन्स्ट्रिक्सन नि हुन सक्छ. So this is what? Secondary constriction. Two types of constriction भयो. Primary constriction also known as centromere. Centromere बाहेक अरु जुन constriction छ हैन, that is what? Secondary constriction. यो terminal unit मा हैन, secondary constriction भयो एउटा small part of the chromosome, like a small part is found there, so that is what? That is satellite. So के भयो chromosome को part मा, structure मा. So outer covering is pellicle. त्यसपछि we have matrix. Matrix को भित्र के छ? chromonemata छ. Centromere छ हैन, that is the primary constriction. Apart from primary constriction, we also have secondary constrictions है. Terminal unit is telomere. र जुन हाम्रो सानो पार्ट छ हैन, due to secondary constriction, terminal end मा, that is what? Satellite. Satellite may not be present in all chromosome है. The secondary constriction may also be not present in all chromosomes. So primarily के हुन्छ? Centromere चाहिँ will be present in all the chromosomes. So types of chromosome based on the position of centromere. So अब हेर यो. So यहाँ हेर यसमा centromere को position. So भनेको पुरै एन्डमा छ हैन. So this is what? Acrocentric. अनि यहाँ हेर. So first look at this. यो ठ्याक्क बीचमा छ यसको. So that is metacentric. So बीचमा भयो भने metacentric. अब यो हेर्नुस्, this is like बीचमा छैन हैन, तर हल्का माथि छ त्यो भन्दा. This is submetacentric. ठ्याक्क सेन्टरमा भयो भने metacentric. सेन्टर भन्दा थोरै माथि भयो भने submetacentric है.
अनि पुरै टर्मिनल इन्डमै भयो भने टेलोसेन्ट्रिक सो टर्मिनल इन्ड भनेको के टेलोमेयर है सो टेलोमेयरमै अब लाइक द सेन्ट्रोमेयर इज फर्म्ड देन दैट इज व्हाट टेलोसेन्ट्रिक टर्मिनल इन्ड भन्दा थोरै तल भयो भने दैट इज व्हाट एग्रोसेन्ट्रिक so based upon the position of centromere right so see two types of arm are created so this is short arm and you say long arm right so this is also short arm and this is long arm say short arm line like very short arms on you so that is satellite ones with like so यसमा चाहिँ satellite is absent यो acrocentric मा present हुन्छ mostly so long arm भयो र short arm भयो है so two types of arm based on the position of centromere अनि यो सेन्ट्रोमेयर मा सो दो यसमा चाहिँ इक्वली हुन्छ तर नि दिस इज अ शॉर्ट आर्म हैन एन्ड दिस इज लङ आर्म मेटासेन्ट्रिक मा चाहिँ अलमोस्ट इक्वल नै हुन्छ तर वी अलरेडी लाइक क्लासिफाई इट एज शॉर्ट आर्म एन्ड लङ आर्म नेक्स्ट मा वी हैव टेलोसेन्ट्रिक मा के हुन्छ एउटा मात्रै छ शॉर्ट आर्म छैन यसमा so टेलोमेयर भनेको के टर्मिनल एन्ड अफ द क्रोमोसोम है अब शेप्स है सो मेटासेन्ट्रिक मा कस्तो वी शेप्ड हुन्छ यो ठ्याक्क बीचमा छ है अनि एल शेप्ड भयो भने दिस इज सब मेटासेन्ट्रिक सो सेन्टरबाट हल्का यता तलतिर है सो दैट इज सब मेटासेन्ट्रिक भनेको एल शेप्ड है एक्रोसेन्ट्रिक भनेको टर्मिनल एन्डतिर लाइक नट एक्ज्याक्टली अन द टेलोमेयर बट नियर द टेलोमेयर दैट इज व्हाट जे शेप्ड भन्छ त्यसलाई र टेलोसेन्ट्रिक भनेको ठ्याक्क टेलोमेयरमै पुरै टर्मिनल एन्डमै सो दैट इज व्हाट आई शेप्ड सो वी शेप्ड कसमा हुन्छ मेटासेन्ट्रिकमा एल शेप्ड सब मेटासेन्ट्रिकमा जे शेप्ड एक्रोसेन्ट्रिकमा र आई शेप्ड चाहिँ टेलोसेन्ट्रिकमा सिमिलरली इफ सेन्ट्रोमेयर नै छैन भने दैट इज कॉल्ड एज असेन्ट्रिक यो चाहिँ रेयरली हैन दिस इज भेरी रेयर टु फाइन्ड सो विदाउट क्रोमोसोम इज लाइक सेन्ट्रोमेयर इज असेन्ट्रिक पोलिसेन्ट्रिक मा चाहिँ मल्टिपल सेन्ट्रोमेयर्स हुन्छ है सो पोलिसेन्ट्रिक पनि लाइक दिस इज अल्सो रेयर सो यो चाहिँ ल्युजुलामा प्रेजेन्ट हुन्छ यो सो असेन्ट्रिक भन्यो भने विदाउट सेन्ट्रोमेयर्स अनि पोलिसेन्ट्रिक मा चाहिँ विथ मल्टिपल सेन्ट्रोमेयर छ भने दैट इज व्हाट ल्युजुला सो अर्को एउटा टर्म छ हैन सेन्ट्रोमेरिक इन्डेक्स ओके सो हेरौँ द रेशियो अफ शॉर्ट आर्म टु होल लेन्थ अफ द क्रोमोसोम multiplied by 100 is what centromeric index so index निकाल्नलाई हैन we first find the ratio so जुन हाम्रो short arm को ratio by chromosome को whole length को ratio है के हो short arm to whole length of the chromosome हैन so त्यसले ratio निकाल्ने ratio लाई 100 ले multiply गर्ने that is what centromeric index so shape of the chromosome is best studied in anaphase so हामीले यो हेर्यो यो V शेप छ जुन मेटासेन्ट्रिक को L शेप छ सब मेटासेन्ट्रिक को सो कुनै स्टेजमा हेर्यो हामीले त यो शेप को बारेमा सो एनाफेज मा हेर्यो है शेप भन्ने भन्ने एनाफेज तर अब अरु डिटेल्स हैन जस्तै साइज अफ द क्रोमोसोम हैन लाइक कतिको कन्डेन्स छ हैन कुन स्टेट अफ डिभिजन मा छ भने अरु डिटेल्स चाहिँ मेटाफेज एन्ड लेट प्रोफेज मा वी सी इट सो इफ यू हैव टु चुज वन देन गो फर मेटाफेज र सपोज अप्सन ए मा मेटाफेज बी मा लेट प्रोफेज एन्ड सी मा बोथ ए एन्ड बी छ भने गो फर बोथ ए एन्ड बी तर एउटा चुज गर्नु पर्यो भने गो फर मेटाफेज है अदर डिटेल्स को लागि बेस्ट इज मेटाफेज शेप भनेर भन्ने भने एनाफेज भनेर सम्झिने है सेन्ट्रोमेरिक इन्डेक्स बुझ्यौ शॉर्ट आर्म टु होल लेन्थ अफ द क्रोमोसोम को रेशियो हैन मल्टिप्लाइड बाइ 100 दैट इज सेन्ट्रोमेरिक इन्डेक्स फाइन्ड आउट गर्नु पर्दैन है जस्ट टर्म चाहिँ यु शुड नो सो क्रोमोसोम भयो अब हाम्रो next we have endoplasmic reticulum so probably as a last theory topic यो सकेर चाहिँ हाम्रो MCQ छ few we will go for the MCQ so endoplasmic reticulum cell organelle छ यो एउटा so यो हेर पिक्चरमा न्यूक्लियस यसको बाहिरको this is what nucleus हैन ओभरअल न्यूक्लियस छ यो न्यूक्लियस छ so this orange color हैन this is nuclear membrane र न्यूक्लियर मेम्ब्रेनबाट यो कन्टिन्युअस भएको जुन यो ओभरअल स्ट्रक्चर छ मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर दैट इज व्हाट एन्डोप्लाज्मिक रेटिकुलम है टु टाइप्स अफ हुन्छ स्मूथ एन्डोप्लाज्मिक रेटिकुलम एन्ड रफ एन्डोप्लाज्मिक रेटिकुलम सो फ्रम द पिक्चर हैन क्लियर होला यो हेर त यहाँ चाहिँ के छ रफ एन्डोप्लाज्मिकमा राइबोसोम्स आर प्रेजेन्ट है यो ब्राउन कलरको जुन हाम्रो डटेड स्ट्रक्चर छ दैट इज राइबोसोम सो राइबोसोम प्रेजेन्ट भयो भने रफ एन्डोप्लाज्मिक रेटिकुलम र यहाँ चाहिँ हेर यहाँ चाहिँ राइबोसोम्स आर एब्सेन्ट है यो पुरै स्मूथ छ यसमा कुनै छैन त्यस्तो राइबोसोम लाइक एनी स्ट्रक्चर
So that is smooth endoplasmic reticulum. Right? So membranous structure छ यो एउटा. So ribosome present भयो भने rough endoplasmic reticulum, ribosome absent भयो भने smooth endoplasmic reticulum. So अरु component ले हेरौँ बेसमा. So there is presence of vesicle. So vesicle भनेको चाहिँ like a small sac-like structure हुन्छ हैन, which is surrounded by a membrane and it is filled with fluid हैन, proteins हरु present हुन्छ यसको भित्र. So vesicle, this is also a component of endoplasmic reticulum. त्यसको बाहेक vesicle भनेको के भयो? So small sac-like structure छ which is surrounded by your membrane ले surround गरेको अनि filled with what? Fluid. So that is vesicle. अर्को चाहिँ जुन हाम्रो membrane को folding ले बनाएको छ हैन, that is what? Cisternae. र यो जुन भित्र जुन structure छ, that is what? Lumen है. So के भयो? Vesicle भयो. So जुन हाम्रो foldings हरु छ, that is membrane को folding हैन, that is cisternae. र यो जुन folding को बीचको gap छ हैन, जुन lumen छ, that is lumen है. So it was first observed by Porter from liver cells. So endoplasmic reticulum चाहिँ first Porter ले observe गर्नुभयो केमा liver cell मा. Unit membrane structure छ यो, so single membrane. Double membrane मा के थियो? Nucleus र mitochondria. Now endoplasmic reticulum is a unit membrane structure. It is not visible under light microscope. So endoplasmic reticulum लाई हेर्नको लागि we need transmission electron microscope. यसको एउटा MCQ पनि गरेको थियो हामीले last class मा. Structure visible under electron microscope मा. है, so this is not visible under light microscope. This is visible under what? Electron microscope. More specifically भन्ने हो भने that is what? Transmission electron microscope. So membrane bound structure छ यो. So this is absent in prokaryote and eukaryote मा चाहिँ mostly present हुन्छ. तर some exceptions है. So except in some eukaryote like again mammalian RBC. Mammalian RBC मा nucleus पनि छैन. अरु के छैन, endoplasmic reticulum पनि छैन है. त्यस्तै monocyte of WBC. So WBC different types of cell हुन्छ है. So one is monocyte हैन, त्यसमा हुँदैन endoplasmic reticulum. त्यस्तै embryonic cells हरुमा हुँदैन. So के मा absent हुन्छ त endoplasmic reticulum. Prokaryote मा absent हुन्छ किनभने membrane bound organelle छ यो है. Eukaryote मा some of the like what mammalian RBC मा, monocyte of WBC मा, त्यस्तै embryonic cells मा पनि it is absent. So this is poorly developed in rapidly dividing cell like meristematic cells, sperm cell हरु भयो हैन. So यिनीहरु like rapidly dividing cells हरुमा poorly developed हुन्छ यो. तर mature cells हरु है, जस्तै livers भयो, pancreas भयो, digestive gland मा चाहिँ this is more developed. So who observed it first? It was first observed by Porter हैन केमा liver cell मा चाहिँ mature cell मा चाहिँ मजाले देखेको छ यो. Immature cells मा or poorly dividing cells मा हैन, it is very like poorly developed हुन्छ यो, मजाले form भएको हुँदैन. Mature cell मा चाहिँ यो मजाले form भएको हुन्छ, more developed हुन्छ यो. So unit membrane केमा light microscope मा हेर्न मिल्दैन, केमा हेर्न मिल्छ electron microscope मा. केमा absent हुन्छ prokaryote मा, plus there are few eukaryotes मा नि absent हुन्छ यो. Rapidly dividing cell मा again poorly developed र mature cell मा चाहिँ more developed. Mature cell को example कुन भयो? Like we have liver cell, pancreas, digestive gland है. Liver लाई चाहिँ सम्झने important छ किनभने first discovery is done was केमा liver cell मै. So it is made up of cisternae, tubules and vesicles. So cisternae भनेको चाहिँ membrane को folding हैन. So tubules भनेको ठ्याक्कै tubular pattern मा त्यो vesicle को arrangement is tubules है. र अर्को is vesicles. It is also known as pipeline of the cell, working veins of the cell, endoskeleton है. So किन भन्छ हामीले? So यसले चाहिँ major membrane form गर्छ है. So inside the cell, it form more than 50% of the total cell membrane. So यसले most like maximum part of the cell को भित्र जुन membrane हुन्छ, that is formed by what? Endoplasmic reticulum. र अरु के गर्छ यसले mechanical support provide गर्छ है cell लाई. So यसको function मा हेर्दा चाहिँ it provide mechanical support due to presence of microtubules हेर. Endoplasmic reticulum को भित्र तीनटा component थियो है. What were they? Cisternae, tubules and vesicle. So tubules मा microtubules पनि हुन्छ. त्यसको काम चाहिँ के मेकानिकल सपोर्ट प्रोवाइड गर्नु. सो मेकानिकल सपोर्ट प्रोवाइड गर्नु भनेको के रिजिडिटी है, टफनेस प्रोवाइड गर्नु. सो दैट इज डन बाइ व्हाट माइक्रोट्युबुल्स एन्ड थस इट इज अल्सो कॉल्ड एज एन्डोस्केलेटन. सो हाम्रो बडीमा जस्तै हाम्रो स्केलेटनले के हामीले एउटा रिजिडिटी प्रोवाइड गर्छ है, हाम्रो बडीलाई सपोर्ट प्रोवाइड गर्छ. सो त्यससँगै कम्पेयर गरेर वी कॉल इट एज व्हाट एन्डोस्केलेटन अफ द सेल.
And also we call it as working bench of the cell, pipeline of the cell. Membrane एकदम बढी synthesize गर्छ नि यसले, त्यही भएर maximum membrane is synthesized by what endoplasmic reticulum. So because of यसको function ले गर्दा हैन, we use different term to also recognize it. Similarly, structural skeletal of the cell like cytoskeletal of the cell, they are microtubule, microfilament, intermediate filament. So network भनेर, so structural skeletal structural support भन्ने so that is different, right? So microtubule, microfilament, intermediate filament भयो. Endoskeleton भनेको चाहिँ endoplasmic reticulum. Similarly, यसको अरु के फंक्सनहरु हेरौ है, so maximum like major function चाहिँ यो mechanical support हो हैन. अरु फंक्सनहरुमा it also help in intercellular and intracellular transport and provide mechanical support to the cytoplasm. So the like के भन्छ cytoplasm को भित्र चाहिँ हाम्रो like there are different components हैन. So त्यो ट्रान्सपोर्ट भइरा हुन्छ भने ब्यालेन्स हुन्छ बोथ साइडमा, अदरवाइज एउटै साइडमा कुनै पनि मटेरियल धेरै एक्युमुलेट भयो भने लोड धेरै हुन जान्छ त्यो साइडमा. सो फिजिक्स सँग कम्पेयर गर्ने यसलाई र ट्राई टु अन्डरस्ट्यान्ड इट. सो ट्रान्सपोर्टले गर्दा के हुन्छ मेकानिकल सपोर्ट प्रोवाइड गर्छ साइटोप्लाज्मलाई. सिमिलरली इट अल्सो कीप द अर्गानेल इन पोजिसन. सो मेम्ब्रेन छ, मेम्ब्रेनले के गरेर चाहिँ होल्ड गरेर राखे हुन्छ अर्गानेलहरुलाई. सो इट हेल्प टु कीप द अर्गानेल इन पोजिसन हैन. Formation of all the nuclear membrane and cell membrane. So it is also called as membrane factory of the cell. किन भन्छ membrane factory? Maximum membrane चाहिँ it is synthesized by endoplasmic reticulum है. Like nuclear membrane भयो, cell membrane भयो. So it is called as membrane factory of the cell. Yeah, more than 50% of the total cell membrane and occupies 10% of the cell volume है. त्यही भएर. It also help in formation of vacuoles, lysosome, glyoxysome, Golgi body, exine of the pollen grain. So few examples हैन के को फर्मेसन मा हेल्प गर्छ. भ्याक्युल्स को, लाइसोसोम को, ग्लायोक्सिसोम को, गोल्जी बडी भयो, एक्साइन अफ पोलन ग्रेन भयो. अर्को फंक्शन इज व्हाट डिटॉक्सिफिकेशन अफ टॉक्सिक सब्सटेंसेस मा नि हेल्प गर्छ यसले. र मेजर फोस्फोलिपिड सिन्थेसाइज्ड इन एन्डोप्लाज्मिक रेटिकुलम इज लेसिथिन. लेसिथिन लाई नै कॉल इट एज व्हाट फोस्फेटिडिलकोलिन. सो यसको फंक्शन अफ ER भनेर भन्ने के भयो मेकानिकल सपोर्ट भयो, जसले गर्दा वी कॉल इट एज व्हाट एन्डोस्केलेटन. त्यस्तै transport मा नि हेल्प गर्छ and also provide the mechanical support again same कुरा हैन. So keep the organelle in position. अनि formation of cell membrane, nuclear membrane, so त्यही भएर we also call it as membrane factory of the cell है. त्यसपछि different like vacuoles को, lysosome, glyoxysome हैन, Golgi body यिनीहरुको formation मा नि हेल्प गर्छ यसले. Detoxification of toxic substance मा नि हेल्प गर्छ यसले. Major phospholipid सोध्यो भने what synthesize in ER, then it is lecithin. Lecithin also called as what phosphatidylcholine. So two types of हुन्छ endoplasmic reticulum हैन. हामीले पिक्चरमा हेरेको थियौं है, SER and RER. मेजर क्राइटेरिया के थियो दुईटाको बीचको डिफरेन्स हो. राइबोसोमको बेसिसमा है हामी आइडेन्टिफाई गर्छौं. राइबोसोम अट्याच छ भने रफ एन्डोप्लाज्मिक रेटिकुलम, राइबोसोम छैन भने smooth endoplasmic reticulum. So first point मा what it poses ribosome attached to its membrane. यसमा चाहिँ राइबोसोम हुँदैन है, मेम्ब्रेन सँग अट्याच्ड. So ribosome present छ नि RER मा. Ribosome is associated with what RNA and protein. So protein synthesis कहाँ हुन्छ RER मा हुन्छ. त्यस्तै स्मूथ मा भन्ने भने लिपिड सिन्थेसिस हुन्छ यस स्मूथ मा. RER मा प्रोटीन सिन्थेसिस because of the presence of ribosome. SER मा के हुन्छ राइबोसोम हुँदैन अरु लिपिड्सहरु हुन्छ. So it is the site of what lipid synthesis. यसमा चाहिँ cisternae and few tubules are present. SER मा vesicles and tubules are present. Cisternae is absent in SER. So RER मा के present छ cisternae and tubules. SER मा vesicles and tubules are present. RER चाहिँ it is found deeply inside the cytoplasm. Cytoplasm मा deeply भित्र हुन्छ यो. अनि SER चाहिँ periphery मा हुन्छ. So periphery of the cell मा भन्ने भने SER smooth endoplasmic reticulum र inside the cell भन्ने हैन deeply inside the cell भन्ने भने cytoplasm भन्ने भने that is what RER rough endoplasmic reticulum. So यो जुन rough endoplasmic reticulum छ it may develop from nuclear envelope. So envelope सँग पुरै अट्याच्ड हैन यो. So nuclear envelope बाट पनि यो डेभलप हुन सक्छ यो. र यो जुन रफ एन्डोप्लाज्मिक रेटिकुलम छ यसबाट सपोज राइबोसोम रिमुभ गर्दै भने that will lead to the formation of a smooth endoplasmic reticulum. So difference बुझ्यो.
So we have two types of endoplasmic reticulum. One is the smooth endoplasmic reticulum, or rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum में के अनुसार ribosome is attached, smooth it is absent. RAR भनेको what? Site of protein synthesis. Lipid synthesis भन्यो भने SER. अनि RAR मा के हुन्छ? Cisternae and tubules both are present. SER मा चाहिँ vesicles and tubules are present. अनि यो चाहिँ हाम्रो deep present हुन्छ cytoplasm मा, र this is present in the periphery. This may develop from nuclear envelope and SER may develop from rough endoplasmic reticulum. So we have few terms, right? So microsome भनेको के? Microsome भनेको broken part of rough endoplasmic reticulum. So endoplasmic reticulum, but mostly rough endoplasmic reticulum during the process of ultracentrifugation. So ultracentrifugation भनेको, so ultra high speed when we are doing centrifugation to separate the cellular component, किन गर्छ हामी centrifugation? Cell को component हरुलाई separate गर्नको लागि. So when we are doing ultracentrifugation, त्यस्तो केसमा के हुन्छ? Few component like few part of the rough endoplasmic reticulum, they may get broken. So this broken part of the RER are called as what? Microsome. So microsome भनेको के? Broken part of RER during ultracentrifugation. Micelles granules जुन हुन्छ, जुन हाम्रो केमा हुन्छ? Neurons मा हुन्छ है. That is a modification of rough endoplasmic reticulum. है Micelles granule कहाँ हुन्छ? Like हाम्रो neurons मा हुन्छ यो. This is a modification of rough endoplasmic reticulum. Similarly, हाम्रो retina मा के हुन्छ? एउटा myeloid bodies present हुन्छ. That is what? Smooth endoplasmic reticulum present in retina of eyes. So आँखाको retina मा smooth endoplasmic reticulum is found. त्यसलाई नै we call it as what? Myeloid body. Similarly, we have sarcoplasmic reticulum. So cell भित्र छ भने it is endoplasmic reticulum. तर skeletal muscle भित्र छ भने that is what? Sarcoplasmic reticulum. So it is what? A special type of endoplasmic reticulum present in skeletal muscle. Also, we have transitional endoplasmic reticulum. So RAR without ribosome, right? So rough endoplasmic reticulum bata, if you remove ribosome, provided or sub property to SQ, so they are constant. This what is just ribosome, like if it is absent, then it is called as what? Transitional endoplasmic reticulum. Similarly, precursor of endoplasmic reticulum one, that is annulate lamellae. So microsome one, broken part of the rough endoplasmic reticulum during ultracentrifugation. Micelles granule chain, modification of rough endoplasmic reticulum. Myeloid body, it is what? It is smooth endoplasmic reticulum present where? Retina of eyes ma. Sarcoplasmic reticulum one, endoplasmic reticulum of what? Skeletal muscle. Similarly, transitional endoplasmic reticulum one, that is RER minus ribosomes without ribosome. Rough endoplasmic reticulum without ribosome. Annulate lamellae one, this is what? Precursor of endoplasmic reticulum. So this was about the theory portion. So we will go for MCQ. Confusion छ के भन्नु. The first question is the endoskeleton of the cell is option A ma endoplasmic reticulum, B ma cell wall, C ma cytoplasm, D Golgi body. Which is correct option? Endoskeleton of the cell. So the correct option is option A, endoplasmic reticulum. Question number 2, ma, one clear boy, the endoskeleton of the cell is correct option is option number A, endoplasmic reticulum. Question number 2, ma, the stalked elementary particle present inside inner membrane of the mitochondria is called as option A, peroxisome, B, oxisome, C, glyoxisome, D, lysosome. Stalked elementary particles, नाम नै मेन्सन छ है elementary particle. So अरु के भन्छ elementary particle लाई? If you remember other name, then you can easily answer this. Present inside kanera inner membrane of the mitochondria is called A ma peroxisome, B ma oxisome, C glyoxisome, and D lysosome. Okay, so B is the correct option, oxisome. Right one, so the answer 1 to 2 go.
So 2 को आन्सर के भयो ऑक्सिजन भयो है बी नम्बर. So endoplasmic reticulum is continuous with A मा cell wall, B मा Golgi body, C मा nuclear membrane, D मा mitochondria. So ER is continuous with what? So if you remember the picture हैन जुन हामीले endoplasmic reticulum को हेरेका थियौं त्यो के सँग त्यो अट्याच्ड भएर त्यो अट्याच्ड थियो endoplasmic reticulum. A cell wall, B Golgi body, C nuclear membrane and D mitochondria. So the correct option is nuclear membrane, right? Endoplasmic reticulum. So nucleus थियो, nuclear membrane थियो र त्यहाँबाट continuous आएको थियो endoplasmic reticulum. So the correct option is nuclear membrane. So C हुनु पर्ने है यो misprint भएको छ. A मा cell wall छ, B मा Golgi body. This is C option. Next question मा most abundant water insoluble polysaccharide in cell wall is A cellulose, B hemicellulose, C pectin, D lignin. Most abundant water insoluble polysaccharide present in cell wall. Cellulose is the correct option. Cellulose is water insoluble. Lignin हैन आन्सर cellulose नै हो. Cellulose is water soluble or insoluble? So insoluble भनेको चाहिँ so this is option number A is the correct answer. 4 को cellulose. 5 number question मा हेरौं. Endoplasmic reticulum is more developed in A मा young cell, B मा mature cell, C मा green cell and D मा prokaryotic cell. Last question like भर्खर हेरेको यो हामीले. It is more developed in mature cell like liver cell, pancreas मा हैन digestive cells हरुमा. Less developed in young cell. Less developed भएको भए हाम्रो option के young cell हुन्थ्यो. More developed भनेर सोधेको छ. So this is what mature cell, option number B. So last slide है आजको यो. Question number 6 मा the movement of cytoplasm around the vacuole is called as A मा circulation, B rotation, C regulation, D mutation. Cytoplasm को movement around what? Around vacuole. It is called as A circulation, B rotation, C regulation and D mutation. So the mutation भनेको हैन है. So mutation त हुँदैन हैन यसको answer. So this is not a type of movement. Regulation पनि type of movement हैन यो. So A र B मा हुन सक्छ confusion. Circulation हो कि rotation हो. So circulation भनेको हैन so different direction मा movement. Rotation भनेको चाहिँ एउटा specific pattern मा rotate गरेर आउँछ. So around the new vacuole भनेको छ है. So vacuole भनेको एउटा structure भयो inside the cell. त्यसको around मा जुन movement छ एउटा so that is rotation. Rotation हो correct option. यसको picture थियो हाम्रो previous slide मा. यो साइटोप्लाज्म को स्लाइड मा एउटा पिक्चर थियो है त के थियो त्यसमा हाम्रो जुन हाम्रो फिलामेन्टहरु हुन्छ साइट लाइक साइटोस्केलेटन्सहरु so they were guiding the movement and the cytoplasm was rotating around it. So the correct option is rotation. Question number 7. Which type of membrane is most abundant in cell? A मा endoplasmic reticulum, B मा plasma membrane, C मा nuclear membrane and D is Golgi body. So ER को membrane छ है यहाँ. So ER membrane अनि last को D भनेको Golgi body membrane हो. छुटेको छ membrane लेख्न. A option A मा endoplasmic reticulum को membrane, B plasma membrane, C nuclear membrane and D Golgi body membrane. Most abundant.
So more than 50% कसले form गरेको थियो endoplasmic reticulumले form गरेको थियो है also known as what membrane factory of the cell. So correct answer is option number A. 7 को A भयो correct option. Chromosome consists of A मा DNA plus histone, B मा DNA plus non-histone, C मा DNA plus histone plus non-histone, D मा DNA only. Correct option chromosome मा के हुन्छ? So DNA and histone हुन्छ we all know. तर त्यसमा non-histone पनि हुन्छ है certain amount मा. So prokaryotes मा के हुन्छ? Histone protein present हुन्छ हुँदैन नि absent हुन्छ. त्यसमा non-histone protein नै हुने हो. So that's why chromosome मा चाहिँ histone is present but certain amount मा चाहिँ non-histone protein पनि हुन्छ. So correct option is C number. DNA plus histone plus non-histone. Question number 9. In mitochondria, proton accumulate in A inner membrane, B outer membrane, C intermembrane space. भनेको यो जुन inner membrane र outer membrane को बीचमा space छ हैन, that is C, and D matrix. कहाँनिर accumulate हुन्छ proton mitochondria मा? The correct answer is what? Intermembrane space. C मा यहाँ accumulate हुन्छ है, intermembrane space मा accumulate हुन्छ proton. So 9 को के भयो? C भयो. Last question आजको centromere. Centromere लाई नै we call it as kinetochore, is also known as A मा primary constriction, B मा telomere, C मा secondary constriction, D autosome. So try to recall the picture of chromosome है, त्यसमा चाहिँ mention नै थियो यो. Picture सम्झिने chromosome को. Or 10 number. The correct option is primary constriction. So centromere, also known as kinetochore, it is also known as primary constriction. So this was all about today. Confusion छ भने भन्न.